Pasión. En este video les traigo un sorteo internacional en el que podrán ganar un fabuloso Parrot AR Drone 2.0 Power Edition. Y no importa en qué parte del mundo te encuentres, seas de donde seas, si eres el ganador, te enviaremos este fantástico regalo. Y antes de continuar, debemos agradecer al canal Consejos Android por su participación en este sorteo. Y a continuación les diré los requisitos que deben cumplir para poder optar a este premio. Primero, deben ir al link que dejaré en la descripción del video. Una vez dentro, deben completar 3 acciones. Primero, suscribirse al canal de Andropasión. Para ello, le damos clic al botón que pone +1 y después le damos a Subscribe Here. Una vez suscritos, le damos Continuar. La segunda acción que debemos hacer es suscribirte al canal de Consejos Android. Y por último, debes retuitar este tweet. En este caso, yo no puedo completar este paso porque yo no puedo retuitear mi propio tweet. Recuerda que para poder optar al premio debes cumplir todas las acciones. Y bueno, queridos amigos, les animo a que participen en este sorteo. Les deseo mucha suerte a todos y nos vemos en el próximo video. Les mando un gran beso y a continuación